Helo, enw fi yw Sian Robinson. Fi yw vet Stoc Ambassador newydd hybu Cig Cymru. Rwyf yn gweithio fel milfeddyg yn Allen & Partners yn hyn di Gwynedd Daf a wedi bod yna ers tua 10 mlynedd ymhellach. Rwyf yn gweithio fel milfeddyg cymysg ond gyda pwyslais a mwy o diddordeb yn anifeiliaid fferm. Heddiw rwyf yn mynd i siarad gyda chi am erthyliad mewn defaid gan bod ni'n nghanol amser wyna. Mae yna sawl wahanol achos o erthyliad mewn defaid, ond y tri mwyaf cyffredin yw enzootic abortion, toxoplasma gondii a campylobacter. Mae'n bwysig iawn i dod o hyd i achos erthyliad mewn defaid mwyn atal yn y dyfodol. Y ffordd gorau i gwneud hyn yw mynd â o'n trig a brych i cael post-mortem. Mae'n hanfodol mynd â brych hefyd achos maen nhw'n dod o hyd i sawl afiechyd yn hwn. Fe allwch hefyd cymryd gwad o defaid wag a hala nhw i'r labordy i dod o hyd i achos erthyliad yn defaid. Mae'n hanfodol cadw y defaid sydd wedi erthylu, yr ŵyn trig a brych y defaid yma ar wahân i'ch defaid eraill mwyn atal yr afiechydon yma mynd trwy'ch defaid i gyd. Diolch am cymryd eich amser i gwrando arna i heddiw.